Lik, hari ini saya lagi batuk pilek ya. Jadi nek video yang sekarang jadi video yang akan saya bikin sekarang adalah bagaimana cara menyembuhkan batuk pilek maksimal dalam 2 hari sudah sembuh. Gimpun langsung OTW capcus mawon. Cus. Untuk obat batuk pilek ini ya, yang perlu kita siapkan adalah bawang putih, Lik. Bawang putihnya cukup 1 siung kalau yang ukuran mandan besar. Kalau yang ukuran kecil ya 2 siung, nggih. Demikian juga dengan bawang merah. Bawang merah juga 1 siung kalau ukuran gede, kalau kecil ya 2 siung. Ini punya saya kan 2 siung ukuran kecil-kecil, nggih. Ini semua dirajang. Terus apalagi bahannya sapi itu seperti yang terlihat di kamera ya. Ada jahe. Jahe ini kurang lebihnya sebanyak setengah ruas jari, nggih. Nah, ini kita rajang juga. Semua dirajang tipis-tipis bae ya, Lik ya. Nah, pokoknya video kali ini tuh sangatlah gampil tapi sangat bermanfaat. Ya, saya mau ikut bikin video enggak? Biasanya udah mau pergi nonton bal-balan 17-an, berarti udah sibuk ngalor ngidul. Belum mandi lagi. Mau nonton bola apa mau mandi dulu? Mandilah sana. Selanjutnya, Lik, si bahan yang barusan kita iris kita masukkan ke dalam wadah ya. Saya menggunakan botol, Liliknya boleh menggunakan gelas saja. Kenapa menggunakan botol sapi? Karena ini nanti akan saya tutup rapat begitu ya, biar lebih berkhasiat. Menggunakan gelas juga bisa, nggak masalah, asal nanti nutupnya bisa rapat begitu. Setelah semuanya masuk ke dalam botol, sekarang saya menyiapkan jeruk nipis. Mau menggunakan jeruk lemon juga boleh. Ini 1 butir saya iris kabeh ya, Lik. Dan langsung airnya dimasukkan ke dalam botol. Aman, semua bisa masuk, nggih. Ini nanti Liliknya tidak harus menggunakan botol seperti saya, gunakan gelas juga nggak apa-apa, Lik. Tapi kok ditutup sing rapat nganggo lambaran apa nganggo apa ya? Lalu setelah air jeruknya masuk, di sini kita perlu madu. Ini madune kurang lebihnya sebanyak 2 sendok makan ya, Lik ya. Saya masukkan juga, mak kecrot. Ini mau kira-kira baik punya saya dah. Kalau sudah masuk sebanyak 2 sendok makan madu, kemudian ini akan saya tutup rapat. Dah, Lik, ini kita tutup rapat dan biarkan minimal 60 menit, 30 menit ya, setengah jam. Setelah itu langsung bisa dikonsumsi. Mengkonsumsinya seberapa banyak sapi? Untuk anak-anak biasanya sebanyak setengah sendok makan, dikonsumsi sehari 3 kali ya. Dan biasa nih kalau sudah 2 hari itu batuk pileknya akan mereda. Dah, nanti kita icipi hasilnya seperti apa. Enak apa ora ya, Lik ya? Kita tunggu nanti. Cus. Dan Lik, setelah beberapa jam ya, ini mungkin ada sekitar 3 jaman lebih. Sekarang saya akan ngombe obat ini. Tapi sebenarnya ini sih bawang merah dan bawang putihnya dibersihkan dulu ya. Rasanya sih enak. Asam-asam gimana? Cuman ya aroma bawang merahnya memang kuat sekali ya. Kalau orang yang tidak suka aroma bawang merah mandan jelek. Gimpun monggo silahkan dicoba. Ini hari pertama, berarti sekarang itu malam Rebo, berarti malam Jumat, kemungkinan besar saya sudah tidak akan lagi batuk pilek. Gimpun, sampai jumpa di video berikutnya. Tetap jaga kesehatan, salam oblak-oblak. Cus.